Ynne ka sngi da khai ka thma siat watur hapyrdi ki Karbi wa ki Pnar ha chnong Lapangap, West Jaintia Hills, heipor wa thmu ki Pnar wow lai cha hali nadooh na Lawakang hadooh Umchyrngan, i thaw wa jooh rep ki Pnar. Ini i kynad toh iwa da pteiñ wa da sdang nadooh ka 24 tarik u Naisaphra uni u snem, heiwa da chah pynthut ki Pnar wow lai cha hali yow pait ya ki um ha kini ki hali ha ki Karbi. Ynne hadien wa em kattu katni ngut ki Pnar wa lai pait um cha hali da chah siat watur ki ha ki Karbi, da pynbor ya kini wow pyntip cha ka chnong wa da mih paidbah ka chnong wow khang ya ini. Manda poi ha ini thaw, ki Pnar wa ki Karbi da sdang ki wow siat watur, wa da poi hadooh u pud wa ki Karbi da pynemkam ki da u khnam wa ryntih, tangwa em bha ym em u mynsoo ha ini jia. Da yoh yutip wa ki pulit Assam ym em khang ki ya ki Karbi wow leh ya ini, katwa ki pulit ka Meghalaya wan da pynsangeh ki wow tia ki Pnar khnang wow lait na iwon iwon i jia wa sñiawsih. Neiliang u Wyrta da yaleh u wow yaklam wa ki bor district ka West Jaintia Hills, tangwa ym pu em yoh jubab na ki heitoh wa ini. An ke wa. La si ki toi. Ki plung ka li lote. Ki toi ka li lote. Ningki du ningki. Ningki du ningki. Police tu mano ne lang ding e pe. Ko pe la hukum na yila. Ti do la tu phat. Plung ti kema bi klia police tu. None police tum phan, police tum si. Dak si ki plung ki Assam police, Assam police phan thik long le lote, Meghalaya police di rat phan pupo ni, tum hana papia po. Assam police phan thik long lote la tum ka chi control la sin klem po la son. Kire si chikro. Chini dun er lo ya sa dak sing tum me thek long lor lo. Katu lo plo te nil tum ke ki than dun lo. Ut. La police phan noksa nang kori. Tum dam ruk ruk pusa nang tir hai. La tum se order phi ma? La tum se order phi, ni tum ar du long lor lo. Kya badi? Dam de, 1 tarik ta 1 tarik re la. Meghalaya police tum 1 tarik ta 1 tarik re. Police ko to, nitu hai, police ani, nitu mane lang ko, lang tum dam, ta lang tum hai, nang to. Oh, Assam police ba se tum te bang mati. Ni tum hana abi pon ke hala, hila ki ding manda ni tum hana abi pu ke Meghalaya police ke. Police order pi la tum ke. Ho la parai Meghalaya chumang tum lo, dak si sa an tun lo.